Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Канаш тӑрӑхӗнчи Сиккасси яланах пултаруллӑ ҫынсемпе палӑрса тӑнӑ. Кунти юрӑ-ташӑ ушкӑнне те республикипех пӗлеҫҫӗ. Ялти клуб пӗрре мар тӗрлӗ конкурса хутшӑнса грантсем ҫӗнсе илнӗ. Нумаях пулмасть вара учреждени пуҫлӑхӗ культура ҫурчӗн чи лайӑх ертӳҫи ята тивӗҫнӗ. Клубӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Вероника Павлова кӑсӑкланчӗ. Ирина Андреева мӗн пӗчӗкрен юрлама юратнӑ, музыка инструменчӗсемпе калама хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та професси суйлама вӑхӑт ҫитсен нумай шухӑшламан, музыка училищине вӗренме кӗнӗ. Диплом илсен ҫамрӑк специалист культура ҫуртӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтанпа 29 ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Вӑл шутра 13 ҫул Ирина Анатольевна пуҫлӑх тилхепине тытса пырать. Маларах кунта Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Бабанов вӑй хунӑ. Чи йывӑрри Николай Михайлович хыҫҫӑн ҫак культура ҫуртне малалла ҫавӑн пек ҫӳлти шайра тытса пымалли вӑхӑт пулчӗ. Ялти культура вучахӗ ан сӳнтӗр тесе нумай тӑрӑшма тӳр килнӗ. Сиккасси тӑрӑхӗнче тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Чи сумлисем Асам вокалпа инструмент ансамблӗ тата хор. Иккӗшӗ те халӑх ятне тивӗҫнӗ. Пирӗн хор 1972 ҫултанпа халӑх хорӗ шутланса тӑрать. Ҫак хора чи чунпа ҫӳрекен ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем ваттинчен пуҫласа ҫамрӑкки таран. Уйрӑмах пирӗн хастар ҫӳреҫҫӗ садик, ача садӗнче ӗҫлекенсем, учительсем. Сиккассинче ачасене те культурӑпа кӑсӑклантараҫҫӗ. Кунта «Хӗлхем» театр ӗҫлет. 3 ҫул каялла ӑна ҫамрӑксен республикӑри чи лайӑх коллективӗ тесе йышӑннӑ. Теннис тата шашка кружокӗсене те шкул ачисем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Ирина Андреева пуҫарнипе йӗркеленнӗ Тарават ҫемье ушкӑнӗ час-часах тӗрлӗ районта концертпа пулать. 2014 ҫулта вара Сиккассинчи клуб республикӑри чи лайӑх культура учрежденийӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсене 100 000 тенкӗлӗх сертификат панӑ. Укҫапа ушкӑнсем валли ҫӗнӗ ҫи-пуҫ ҫӗлеттернӗ тата музыка инструменчӗсем туяннӑ. Ӗҫе юратса тӑватпӑр. Пӗр кун ӗҫлемесен мана чӑн-чӑнах та пурӑннӑ пек туйӑнмасть. Яланах шутланӑ эп, хамӑн ӗҫченсене те, ӗҫтешсене те калатӑп. Ҫынсем пире ӗҫлемесӗр укҫа илеҫҫӗ тесе ан калаччӑр. Пирӗн халӑх пире питӗ юратать. Пирӗн чӑннине каласан, тархасшӑн хӑвӑр лартӑр-ха, Шупашкарти артистсене чӗнсе ан илер-ха теҫҫӗ. Хуть те мӗнле, кирек мӗнле уяв пулсан та хамӑра курасшӑн. Тӑрӑшулӑхшӑн Ирина Андреева Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Нумаях пулмасть вара культура ҫурчӗсен ертӳҫисен конкурсӗнче мала тухнӑ. Ӳсӗм хӑй тӗллӗн килмест, тет пултаруллӑ хӗрарӑм. Пӗр ҫын ӗҫлени мар, хам ертӳҫӗ пулсан та хам ӗҫ ҫинче анчах мар, пурин ҫинче те каламалла пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та питӗ илемлӗ альбом пулчӗ пирӗн. Ӗҫ-пуҫсене пӑхса тухса эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнмалла пулчӗ. Ҫавӑнпа та вара мана 50 000 таран укҫа парса савӑнтарчӗҫ. Ҫав укҫапа эпир тӗрлӗ тӗслӗ кӑларакан принтер А3, А4 илтӗмӗр. Ун пекки пирӗн районта ҫук та. Нумаях пулмасть Сиккассисем культура ҫурчӗ никӗсленнӗренпе 50 ҫул ҫитнине анлӑ паллӑ тунӑ. Пӗрле пухӑнса савӑнни малалла ӗҫлеме хавхалантарать, теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев.